20 Minutes Setswana presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Hello kids. Gompieno re ithuta ka dilo tse re di bonang kwa ntle. A lo siame bana? Abuti, lereo la liru ke eng ka Seesemane? A cloud. A cloud. Mme lereo letsatsi ke eng ka Seesemane? The sun. Sun. The sun. Lereo setlhare ke eng ka Seesemane? A tree. Tree. A tree. Mme lereo sethunya ka Seesemane ke eng? A flower. Flower. A flower. Jaanong re na le cloud, Cloud. A cloud. sun, Sun. The sun. tree Tree. A tree. le flower. Flower. A flower. Jaanong re ka dirisa mareo a go aga dipolelo. Sala sentle abuti, tsamayang sentle bana, go fitlhela re kopana gape.